try to please me. You never let me down before. Don't imagine you're too familiar, and I don't see you anymore. ¿Qué tal, amigos? Muy buenas noches. Aquí estamos nuevamente para comenzar un nuevo viaje en este nuestro circuito particular en esta época a través de nuestro canal de YouTube. Ha llegado ya prácticamente el verano, aunque todavía oficialmente faltan algunos días, y esperemos que muy pronto podamos volver a los estudios de Radio Campus Culturae para hacer este programa como estábamos acostumbrados y como nos gusta realmente hacerlo. Esta noche, como siempre, estaremos con Coralí haciendo nuestra columna, cada uno la suya, y por supuesto agradecerle como siempre a ella que haga todo el montaje, coloque la música y le dé a este viaje una terminación profesional y que obviamente resulte luego del agrado de todos vosotros los que nos escucháis y nos seguís permanentemente. Es simplemente eso, agradeceros. No me voy a entretener demasiado en esto, simplemente vamos a escuchar ahora un poquito de música y luego ya entraremos directamente en tema. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves. Como sabéis, aquellos que me seguís en las redes y en el Tren de Medianoche, soy un fan incondicional de Borja Vilaseca, el emprendedor, periodista y creador de sistemas pedagógicos. Normalmente cuando pienso en algún asunto siempre tiendo a buscar si el tema anteriormente lo ha tratado en alguno de sus artículos en la prensa o en su blog personal. Y en esta ocasión mi búsqueda fue creer en uno mismo. Y bingo. Me aparece un artículo en su blog que se titula "Deja de creer en el sistema y empieza a creer en ti". ¡Qué maravilla!, pensé. ¿Ha escrito algo a propósito de esta actualidad? Pues no. La sorpresa me la llevé cuando vi el artículo que se publicó el día 13 de octubre del año 2016. O sea, hace casi 4 años. Y luego de leerlo, veo que tiene una actualidad asombrosa, como si lo hubiese escrito ayer. Entonces fue por eso que decidí compartirlo con vosotros, porque entiendo en que estamos en una etapa y en un momento en el cual no deberíamos esperar nada de la clase política ni de las autoridades y centrarnos fundamentalmente en salir adelante por nosotros mismos. Hace unos días, escuchando una conferencia de Carlos Páez, uno de los supervivientes de la tragedia de los Andes, aquel avión de los uruguayos que cayó en la cordillera en el año 1972, y él se refería al momento en que, estando abandonados en la montaña, escucharon por la radio que se suspendía la búsqueda del avión siniestrado, o, lo que es lo mismo, que a partir de ese momento se les daba a todos por muertos. Él en esa conferencia confiesa que en un primer momento se deprimió y cayó abatido, pero que algunos líderes del grupo dijeron que aquello era la mejor noticia que podían haber recibido, ya que, a partir de aquel momento, todo iba a depender de ellos mismos. Y la realidad les dio la razón, porque si hubiesen permanecido allí esperando un rescate, hubieran muerto todos. Cada vez más personas están quitándose la venda de los ojos, dándose cuenta de que el Estado, las empresas y los bancos no van a seguirse haciendo cargo de sus problemas laborales y económicos. Dice Borja Vilaseca en esta nota, que voy a leer textual: "No voy a perder el tiempo hablando de políticos mediocres, empresarios corruptos ni banqueros codiciosos. No. A estas alturas de mi vida ya sé que este sistema es una farsa llena de farsantes.
No lo digo en plan crítica, sino como un hecho meramente descriptivo. La única conspiración es que la teoría de la conspiración no es ninguna teoría. En fin, no se trata de juzgar ni de condenar al sistema en el que nos ha tocado vivir, ni tampoco de luchar para cambiar el mundo. Más bien se trata de comprender cómo funciona, sabiendo que es el que necesitamos para que personas como tú y como yo vayamos despertando, cada uno a su debido tiempo. Estas palabras están dirigidas a aquellos ciudadanos que han dejado de creer en la versión oficial, y también a aquellos que están a punto de hacerlo. Si te fijas con detenimiento, la propaganda que promueve este sistema a través de los medios de comunicación masivos consiste básicamente en desempoderarnos como ciudadanos. Cada día nos hacen creer que el mundo es un lugar amenazante y hostil, inoculándolos el miedo en nuestras venas. Pero esta campaña de terror tan solo beneficia al Estado, a las corporaciones y a las entidades financieras. Todo está orquestado para que nada cambie, preservando así el orden social establecido. Piénsalo bien. ¿A qué Estado le interesan ciudadanos libres, responsables y verdaderamente educados? A ninguno. Lo que les interesa, y mucho, es que no confiemos en nosotros mismos, que seamos dependientes y obedientes, que sigamos esperando que otros resuelvan nuestros problemas laborales y económicos. Sin embargo, el sueño del estado de bienestar se está convirtiendo en una pesadilla. Es completamente insostenible y pronto empezaremos a ver el lado oscuro de este sistema forjado a base de deuda, despilfarro, malversación y corrupción. Mi recomendación, dice Borja Vilaseca, es que compréis palomitas y os pongáis cómodos, porque se avecinan tiempos de cambio y transformaciones tan turbulentos como asombrosos. Vivimos en la sociedad del autoengaño. Eres esclavo de tu miedo a la libertad, como dice Erich Fromm. Muchas personas alegan que si no pueden confiar en las instituciones públicas, entonces ¿en quién deberían confiar? Y siempre les contesto lo mismo, en vosotros mismos. En vez de perder el tiempo leyendo periódicos y viendo las noticias de la televisión, pues invierte tus horas en educarte a ti mismo. No olvides que al día de hoy, ser un ignorante es una elección personal. La información y el conocimiento circulan libre gratuitamente a través de Internet. Es una simple cuestión de voluntad y de curiosidad. Cuando te tomas la cápsula roja y sales del Matrix, empiezas a darte cuenta de que la vida es maravillosa y que nunca antes en la historia de la humanidad había sido tan fácil liberarte de todas las ataduras que te impiden seguir tu propio camino. Hoy en día es posible ser libre del sistema dentro del sistema. Acá abro un inciso. Igual yo en este punto no estoy tan de acuerdo, pero también es un punto que me gustaría debatirlo más profundamente para ver por dónde va el tema, ¿no? Borja continúa diciendo, eso sí, para lograrlo hay que vencer al miedo al cambio. O sea, para lograr ser libre dentro de este sistema, ¿no? Hay que vencer el miedo al cambio. Y vencer el miedo al cambio es liberarse de las cadenas mentales que impiden pensar a uno por uno mismo y seguir los dictados de su corazón. En esto sí que estoy de acuerdo. Lo quieras o no ver, estás condenado a hacerte cargo de ti mismo, pues nadie más va a ocuparse de ti. No te queda otra que aprender a valerte por ti solo. En la medida que cada vez más ciudadanos se hagan responsables de sí mismos, poniendo su vida al servicio de otros ciudadanos, poco a poco veremos cómo irán perdiendo poder los grandes intermediarios que al día de hoy siguen gobernando y controlando la vida de la mayoría. Estamos en la era de la responsabilidad personal. La única persona que puede cambiar tu vida eres tú. Esto nos lo dice Henry David Thoreau. El gran problema de esta sociedad no tiene nombre de ningún partido político, de corporación o de entidad bancaria, no. Ni siquiera de las oligarquías que mueven los hilos en la sombra. El gran problema de esta sociedad es que la mayoría de los ciudadanos siguen dormidos, tiranizados por el victimismo y el afán de culpa. El sistema no es más que un fiel reflejo de cómo pensamos y nos comportamos la mayoría, de cómo ganamos y gastamos dinero. La crisis es una invitación para que comience un despertar masivo. No seas el último en ponerte las pilas porque entonces igual será demasiado tarde para ti. Este escrito se dirige a una minoría emergente en nuestra sociedad, a todos aquellos que saben que la democracia no tiene nada de democrática y que están hartos de votar, a todos aquellos que saben que el poder político está sometido por el poder corporativo y financiero, pero que aún así no salen con la pancarta a quejarse y a protestar. Este mensaje es para quienes tienen la honestidad, la humildad y la valentía de mirarse en el espejo para cuestionar su actitud frente a la vida, para quienes forman parte de una revolución pacífica y silenciosa, creciendo en comprensión y sabiduría para tomar decisiones más sabias que les permitan cosechar resultados más satisfactorios. Entonces, asume tu parte de responsabilidad y atrévete a convertirte en el cambio que quieres ver en el mundo.
Todo lo demás son comentarios, ruido que se lleva al viento y que no deja ninguna huella que valga la pena conservar. Deja de creer en el sistema y empieza de una vez a creer en ti. Deja de depender de las instituciones y comienza a ponerte al servicio de las personas. Y si no tienes ni idea de por dónde empezar, te doy una pista. Mira hacia adentro. Conócete a ti mismo y te aseguro que tarde o temprano descubrirás cómo. She dances and I dream. She's not so far that she sings. Bridal meadows, mountain sunsets, her hair blown in the breeze. She can't see me watching. I'm thinking, love, love. I said I'm older now. I work in a city, we live together, but it's different than my dream. Morning light fills the room and rise. She pretends she's sleeping. I wear everything we wanted. I'm thinking, lie, lie.
as we tremble and we, as we tremble and we bleed, as we tremble and we, as we tremble and we bleed. It's bittersweet, but sweet than bitter, bitter than sweet. It's a bittersweet surrender. It's bittersweet, more sweet than bitter, bitter than sweet. It's a bittersweet surrender. First of all, I'd like to introduce a wonderful singer, a wonderful piano player with warmth that exudes through everything that she does. Warmth and beauty is just so apparent and so touching. Her name, Shirley Horn. Once I loved, and I gave so much love to this love. You are the world to me. Once I cried at the thought I was foolish and proud and let you say goodbye. And then Buenas noches, amigos y amigas viajeras. ¿A dónde se fueron las almas poetas? ¿Qué es lo que les hace vibrar? Aquella flor de piel, aquel calor, aquel rubor subiendo por la nuca, el pelo cabelludo, las orejas, las mejillas y los labios. ¿A dónde se fue su ser que siente, que se habla a sí mismo en la intimidad de lo inefable? ¿A dónde se fue su ser cuerda, vivo, entre tensión y relajación? Su corazón a punto de explotar en promesas y gemidos. Confundimos entre símbolo y realidad. Creemos tener una piel cuando somos una piel. Creemos poseer un cuerpo cuando somos un cuerpo. Esta noche vengo a ofrecerles 2 fragmentos de Sexualidad Atlética o Erotismo de Montserrat Calvo, editado en Icaria Editorial en 2008.
Now I know that no matter whatever befalls, I'll never let you go. I will hold you close. Night and day. Love is the saddest thing when it goes away. Love is the saddest thing when it goes away. Is the saddest thing when it goes away. El erotismo es un juego y con él no vamos a ninguna parte. Como objetivo no hay ninguna obligación de lograr éxito ni de conseguir algo. Todo lo que necesitamos y para lo que estamos maduros para gozar está presente. Si se trata de una sensación pequeña, la regaremos como una planta que empieza a brotar. Si se trata de una sensación poderosa, nos daremos tiempo para saborearla en lugar de tragarla sin digerirla e ir a por más. En el diccionario de sinónimos y contrarios, jugar también significa entretenerse, divertirse, recrearse, esparcirse, pasar el tiempo, juguetear, retozar, apostar, arriesgar, aventurar, mover, actuar. La dimensión lúdica influye en el placer sexual hasta el punto de que podríamos decir que poca duda hay acerca de la salud sexual de los amantes que ríen y bromean en la cama. El juego, nuestro mejor vehículo de aprendizaje, lejos de ser un añadido a la vida del individuo, una cosa más aparte de lo realmente importante, es el mejor recurso de que dispone el ser humano para desarrollar su creatividad y canalizar su curiosidad. Decimos que el juego es el mejor mecanismo de aprendizaje en la medida en que agudiza la atención, la concentración y la constancia. Sin duda, tendemos a repetir con mayor facilidad y frecuencia aquellas conductas que nos absorben y nos producen placer. Si recordamos la imagen de alguien leyendo o dibujando, enfrascado, absorto en la actividad, observaremos una sensación particular. Tal es su grado de entrega y concentración que todo su ser está jugando sin temor ni juicio por los resultados. La actividad lúdica y él mismo son una unidad. I love you more each day. Yes, I do. Yes, I do. I'd let you go away if you take me with you. Don't you know
Gingy. I'd be running and searching for you like the river that can't find the sea. That would be me without you, my Gingy. Te lamería el culo por fuera y por dentro, mi hombre, metería la lengua hasta el final, te daría un cachete cada vez que te retiras 1 centímetro. Me gustaría que mientras la metes muy despacio, a cámara lenta, me llamaras golfa, puta, a 4 patas, perra, perdida, y luego te pusieras lentamente sobre mí, susurrándome al oído, cariño mío, cómo te amo, manantial de piel, de placer sin fin, te deseo, guapa, guapa, te quiero, mírame, mírame, nos acoplamos perfectamente el uno al otro, quiero mirarte a los ojos mientras hacemos el amor. Love you more each day. Yes, I do. Yes, I do. I'd let you go away if you take me with you. Don't you know, Gingy? I'd be running and searching for you like the river that can't find the sea. That would be me, oh my Gingy. Fácil. Creemos que no en nuestra cultura. Para la mayoría de personas, aunque es más fácil para aquellas que pueden hablar de la sexualidad sin vulgarizarla, sin estar por encima de ella y con naturalidad. Si ustedes dimiten nada más leer la propuesta, pueden graduar el nivel de dificultad. ¿Cómo? Ayudándose con una venda en los ojos, lo cual facilitará su expresividad. Será de alguna forma como si no fuesen ustedes quienes pronunciasen sus palabras. Pueden decirlo también con algunas piedras en la boca, lo que les tendrá más pendientes de vocalizar, que de lo que están diciendo les hará reír, lo cual es de lo mejor que el erotismo nos ofrece, y entre risa y risa, una palabra, una frase. Y cómo no duden en ayudarse de un papel y un lápiz, esperando que de la confusión aparezcan posiblemente sentimientos de vergüenza, temor, tal vez de culpa o enfado, porque han surgido las depredadoras exigencias, los juicios,
catastrofismos y demás irracionalidades para que le vean las orejas al lobo y puedan cuestionarlas y refutarlas y mandarlas a paseo y liberarse y poder continuar jugando. Cuando hayan terminado, déjense envolver por el misterio de qué ha sucedido. Tal vez les haya chocado algo de lo que han oído. Tal vez se sorprendan de lo que han sido ustedes capaz de expresar. No se sabe. Experimenten, exploren, dense tiempo para que las experiencias reposen. ¿Sienten su apetito sexual por las nubes? No lo solucionen con su compañero, permítanle la sana soledad para procesar su experiencia. Recuerden que la caricia verbal supone, como toda caricia, un regalo íntimo en sí mismo. El poder de la palabra oculta tanto como revela. Por eso nuestro juego no sería completo si olvidáramos el silencio que la acompaña, con sus pausas, para conocer y descubrir cuando escuchamos dentro la palabra y el silencio, la belleza y la fealdad, la luz y la oscuridad, cómo existir el uno sin su opuesto. En fin, ni es fácil manifestar explícitamente nuestros deseos, nuestra curiosidad cara a cara, ni mucho menos hacerse amigo del silencio. Pero las palabras son aquello que el silencio nos deja oír. Es entonces cuando nuestras palabras son más sinceras. Surgen entonces las palabras más profundas. Surge nuestro poeta. Después de unos cuantos juegos de la palabra y el silencio, una mujer oyó una noche acurrucada junto a su marido unas torpes palabras. Llevaba 20 años esperándolas. De hecho, las había dado por perdidas, pero esta vez no estaba segura. ¿Las había oído? Parecían proceder de lo profundo de un precipicio. Te quiero. Sí, lo había dicho.
Thank you. Thank you very much.